Ӗнерхи шкул ачисем халӗ чӑн-чӑн ӑмӑрткайӑксем. Летчиксене хатӗрлекен Сызраньти училищӗне пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑван республикӑна ултӑ лейтенант отпуска таврӑнчӗ. Вӗсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен пӗрлешӗвӗн республикӑри уйрӑмӗпе Чӑваш правительстви вунӑ ҫул каялла пуҫарнӑ ӗҫ-хӗл хӑйӗн ҫимӗҫне пама пуҫларӗ. Кӑҫал Сызраньти вӗҫев училищинчен харӑсах пирӗн ултӑ ентеш летчик профессине алла илсе тухнӑ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче йышӑнчӗҫ. Офицерсене республика Пуҫлӑхӗ ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ ятпа саламларӗ. Ашшӗ-амӑшне вара ачисене ҫӗршывшӑн юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнтернӗшӗн тав турӗ. Геннадий Матвеев ертсе пыракан пӗрлешӳ Сызраньти вӗҫев училищипе 2008 ҫултанпа тачӑ ҫыхӑну тытать. Аслӑ классенче вӗренекенсем валли кашни ҫулах экскурси йӗркелет. Каччӑсем училищӗри вӗренӳ майӗсемпе, курсантсен пурнӑҫӗпе, аэродромри ӗҫ-хӗлпе паллашаҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн чылайӑшӗн летчик пулас ӗмӗт ҫуралать. Иртнӗ вунӑ ҫулта республикӑри 43 каччӑ вӗренме кӗнӗ. Ҫакӑ ашшӗ-амӑшӗшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Малтанхи икӗ ҫулӗ вӑл, паллах, ҫав тери йывӑр. Кайран ӗнтӗ ачасем ҫирӗпленсе пынине туйма пуҫларӑмӑр. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ачасенчен чӑн-чӑн офицер пулма хатӗррине туйса илтӗмӗр. Кӑмӑллӑ эпир унпа. Вӑл ҫантӑ вӗренме кӗрсе вӗренсе пӗтернӗшӗн. Халь ӗҫлеме каять. Малтанхи пӗрремӗш ҫулсем йывӑрччӗ хамӑра та. Халь кайран юлашкинчен юлашки ҫулсем уже ун пекех мар, уже хӑнӑхрӑмӑр хамӑр та, что вӑл хамӑрпа юнашар ҫуккӑ. Кӑҫал ултӑ ҫын тухрӗҫ, тепӗр ҫул 12-н пулаҫҫӗ, тата тепӗр ҫултан 13-ӗн пулаҫҫӗ, тата тепӗр ҫултан тӑххӑрӑн. Пирӗн тӗллевсем лайӑх, чӑваш ачисене ҫӳлелле ҫул кӑтартмалли тӗллевсене енчен те пурнӑҫа кӗртсе пыраятпӑр пулсан малашне ҫав япалана тӑсмалла. Чӑваш Енри каччӑсем летчике вӗренни республика сумне ӳстерме пулӑшать, терӗ ҫавра сӗтел тавра йӗркеленӗ калаҫура Геннадий Матвеев. Вӑл ҫамрӑк офицерсене тӑван тӑрӑха яланах асра тытма чӗнсе каларӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Сызраньте пӗлӳ илнӗ республикӑн граждан оборонин тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров вӗренӳ ҫулӗсене хаваспах аса илчӗ. Каччӑсен те каласа кӑтартмалли нумай пулчӗ. Виҫҫӗмӗш курсра вӗҫме пуҫланӑ чухне питӗ йывӑр килчӗ мана. Пӗрремӗш сехетсем вӗҫме пуҫланӑ чухне питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен нумай вӗренмелле, нумай вӗренен нихҫан пӗлмен япалана ҫула пулнӑччӗ вӑл, питӗ ӑшӑччӗ. Вара пӑртак-пӑртак хуллен-хуллен вӗҫсе тухсассӑн та йӗп-йӗп тар тухан питӗ йывӑрччӗ. А так ахаль вӗрени питӗ йывӑрах килмен. Офицерсем аслӑ ҫул ҫине тухма пулӑшнӑшӑн республика правительствине тав турӗҫ. Чӑваш Енре ҫамрӑксене патриотла воспитани парас ӗҫе лайӑх йӗркеленин пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине палӑртрӗҫ. Лейтенантсем виҫӗ эрне отпускра пулӗҫ. Унтан ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне саланӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ака уйӑхӗн вӗҫӗнче республикӑри шкул ачисен тепӗр ушкӑнӗ Сызране экскурсие кайма хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.